Көпчілік яқшымсілі. Көріп атқыныңла вақыт тоғын елі. Әммаңлаға маякты отық салам. Шеркет болсы бір қыл тәшкілат. Бір қыл қайды түзім. Бір қыл мәдениет. Мәвжудлық вә яшашның бір қыл ұсулы. Бір қарқанчы немінің еңшәйі, немінің кәлгісі шекәлігіне түшінуді. Худди бүгінгі күнде алақа, ұшыр торы, ұшыр техникасы қатарлықлар білен шұғылданған адамға ұқшаш. Шу елдері америкалықлар бұныңдың кейінгісі неме деп бір-бірсін соғышатты. Полат төмір магнатлары болсын, нефт магнатлары болсын, бұла бұныңдың кейінгісі полат төмір, яки тілграмма деп жауап берішетті. Ислат ечевітілген 30 жылда базар игілігі ұшқандық тәрәк қылды. Бұның ішіде ән жалланғаны шеркет болды. Райынымызда шеркетлі құрылып тәрәк қылмақта. Ондақсы біз кәлгісіні көрәлемдіқ. Бізге бұның дейінгісі неме деп сорса, біз ешіл мәксулат деп жауап беріміз. Ондақты біз бүгінгі вақыт тонылыға Текес Найлы Көрінгі Жарма Шеркетінің лидері қалқымызға ешіл мәксулат ішлеп шықарған сап арпышбалық ішімдігі жарманы ұжытық кәлтіген Мұрат әпендіні вақыт тонылға тәкіліп қылымыз. Мұрат әпен, яқшымсыз? Яқшы. Сіз Көрінгі Жарма шеркетіні құрып, сап арпышбалық ішімдігі болған жарманы мәйдан кәлтіңіз. Сіз Ешіл мәксат болған жарма тоғырлық көпчілікі бір тоныштырыш бәсіңіз. Болуду. Әнді бұл біздің іштеп шығарған арпышпалық ішімлігі болса, әнді бізге жарма деп маталып кетеді ішімліктің ісімі. Әнді бұны іштеп шығырышта әнді нұрғын қиыншылықланы баштан өткізіп, мүші яшыл мақсулат Ішімлік сағасы қалып кіріш асан емес. Әмді мүші халқымызға мүші яшыл ішімлік болған мүші жарманы тағдым қылдық. Әмді біздің жарманың іштеп шығарыш зауыт өзімізден, қам материал өзімізден ішкіншісі болса, әмді бұл ішенчілік ақиқи табиғи ешіл мақсулат. Әмді Азырқы ішімдіклерімі көріватымыз, сақтылаш мүдәті. Ерім жылдан бір жылға чейін. Әмді біздің жарманың алайдылығы сақтылаш уақыты 45 күн. Бұл 45 күн, немі үшін 45 күн дегенде біз ішкендай химиялық тәрк нәз қошылмаған. Әнені өй өзіміздің мүлләттің ұстуы да ішіліп, мүші халқымызға мүші яшыл мақсулат арпышпалық ішімдігі жарманы мүші халыққа сұндық. Әнді халық пайдылық тәрәуімді юқыр несіпетін. Әмді біздің мүші қан бесім, қан қойықлық, диабет, ашқазан әзім болмасылық, мүші әйелерінің тазылаш, әмді нұрғын мүші кеселеклеге шипалық ролы найытты зор. Ішкінші бір тәрәуі болса, әмді бұл қуатлық тәркуімі найытты яқшы болған бірі. Яшыл мақсулат болып базарға шығып атуды. Күшлік адам білен әмкарлышыш. Кәсіп зәнжірі асы қылыш. Бұл ен тайын мойым. Полат төмір магнаты қарны кейтқандек, өздің ұқтызарлықларын ішілтіш, ішілтішкі майыр адам әқиқи базар фүттіреп тұралайды. Әмкарлышының өзі бір ақыланылықның мевісі. Сап арпышпалық ішімдігі жарымының ке ешіл мәксатқа айныш жәріянны біз Мұрат әпендінің өзінің ағызын аңлап өттік. Мұрат әпенді, сіз вақыт 10 елдің бірден байырлып тұрың. Қысла шунас қарыныс дегендік, әмкарлыш білен шәқс мәнпәтінің әң нәтижі қазанға мысалы дәл шеркет есаплынды. Ондақты біз текес найылік көрінгі жарыма шеркетті білен Оңыншылық әм үнімлік әмкарлашқан маяк васышылығының лидері Әсен Тажы әпендіні вақыт тонылығы тәкіп қылымыз. Әсен Тажы әпенді, мәрхәмәт. Әсен Тажы әпенді, яқшымыз сіз?
Siz Tekas Naylı Körüngü Jarma şirketi bilen Mayak Medeniyet Akış şirketininki emkarlığını işe aşırıpsız. Tekas Naylı Körüngü Jarma şirketi işlep çıkarken Jarma Tamşan Katarlık Eşilmek Statlarınınki Kelgis Payısının 10% pay hukuku da siz taşvikat alkısını öz üstünüz kapsız. Muş doğruluk köpçelik gibi söz yapasınız. Bunun dağın da TÜVÜÇÜK'ninki tanıştırışıyla Marat Efendi'mden tanışkan. Marat Efendi'mden anda isaptat özününki, meninki yakışılıkını biz köz etti. Kudu bayı yukurdu sözler bitkendek. Biz bunun özümüz sınav verip, biz altın özümüz gözünün kaçırıp köyendikin. Bununki pazarlık nasıl çıkardıkini? Bu şirketten taşıyakal çıkımından kıynavgalıkını. Bizim şirketin olsa bunun pazarını hiçbir işe yerden kulağımızda közümüz yetkilik için hem de bulağa biz hem de şu 10%'lik teşvikat çıkım acırış teklifi bilen şu teşvikat çıkımını bizden şirketininki mesul olup bulağa teşvikatla ayet düz bir iş dokurduk hem de tunca emkarlıkını ornattık. Bu iş intihar yaşı muhabbetlik oldu. Ondakta Hasan Taci efendim siz vakit onu ildin birden hoşlaşıp durar mısınız? Polat Tömür Magnat Karnik öz arzusunu əmelge aşıralaydıgan kabiliyatki igi boldı. Aynı vaqtki Pensilvaniya ştatininki Tömür Yol şirketininki 50 000 dolarlık jillik başqurğucusu boldı. Şundaqlı yana 4 milyon dolarlık aksiyesige igi boldı. Aynı vaqtta Karnik bu meblağ bilen Angeliya gibadi. Angeliyadan en yakşı olan Polat Tömür Ertiş maşinisi bilen en yakşı enjinerin teklif kıpa geldi. Hoş. Tekas Naya Körüngü Jarma şirketindeki Murat Efendi taşkı soğudu pul tapkan. O çağda soğudigar altı dedi. Ondak da bu meblağını kandak bulup yeşil meksat bulan jarma hasilişini oyledi. Hazır biz Tekas Naylı Körüngü Jarma şirketinin lideri Murat Efendi'nin vakit onluğu çakırmız. Murat Efendi merhamet. Sizninki kolumdaki tercümanlığınızda şundak yazılgan ki siz aynı vakitte Çigira Sodus'ta yakışı pul tapkan. O çakta Sodigar altı dike meblağını siz halgan bir öyümlük sahasıge ya konmasa şahsi sayayet ya konmasa oğlumuz ne yukur aksiyonlukta mektubu okutuş. Katarlıklar meblağsa çilişka tamamen küçüğünüz yetetti. Kut aynı vakitler Polat Tömür Magnat Karnik okşasız. Kırgız elinden, yani Kırgızistan'dan injiner teklif kılıp, Tekas Nagis'te, yani özünüzden an yurtuda zavut kurup, yeşil meksat bulan sap arpış balık içimliği carmanı vücutu kaptırıp siz. Meblağsa usulunuzda akıllanlık hesaplamışsınız. Hem de biz mana şu 10 nece yıl, 18 yıl, 20 yıl oldu biz bu şu taşkı soda, şu Aziya devletleri bilen Kırgızistan, Kazakistan, Özbekistan, Tacikistan, Rusya bilen hem de uzun yıl emkarlaş soğuk kıldık. Hem de bu soda degen hem de elips etip, bir halka mukum bir şirketimiz yok. Hem elips etip hem de nurgun hem de kullanımı taptık, muhabbetim yetiştik. Bu yetişiş barışında hem de bu şu 3-4 yıldan beri hem de bu emmi devlette bulup atkan kriziz tüpeyliden bu soda keyinine karapmandı. Şunu bilen özümüz bir hıyalda bulup bu şu hem de bizim bu şu Kırgız milletinin içinde hem de bunda bir içimlikle çıkırıp bir markı çıkırıp kılgan hem adamda sanaklık hem de yok desek mi boludu. Hem de şu yüzsüzden oylanıp bu şunda bir şirketini kursak birinciden. İkinciden müşünday bir Kırgız milletinde müşünday bir içimlikleri var. Uzun yıldan hem 1000 yıldan 2000 yıllık tarihe biz de bu Kırgızların boza dep koyumuz, kımız dep koyumuz, ayran dep koyumuz. Hem de müşlan hem de karsak hem de hazır halkımız müşü yaşıl yemeklik sahasına karap meyip ketip atadı zaman tarihi kasaydı. Şunun gayamda müşü jarma içimliğinden başlap müşü pazarga salsak tabii şu bir bekimge gelip bu işini başladık. Bu işte başlaş cariyenden de nurgun kıyınçılık
duş geldik. Şimdi bunu biz elip set soğuduk kıyken, hem bu şirketini düşünmegenden keyin, hem nurgun kıyınçılıklar bulurduk. Hem de bu kıyınçılıklar nastasda yeniş barışı da şu mahsulatımızı çıkarıp pazarga selip, bu bir setiş bir mesele oldu bir yerde. Şunun bilen nurgun tonuşlar arkalık, onu izledik, bunu izledik, kanda yolun çıkışını izledik. Şunun bilen şu tüyüp şirket arkalık şu Mayek şirketinin lideri Hasan Taca Efendi ile tanışıp hem de şunun için kursam oldum. Bunlar şu şirket salası da böyle pişip yetilgen şu zamanı düşüngün o soğuda misin düşüngün bölümlük vallahi ile tanışıp şu Mayek şirketimle hamkarlaşıp şu hamkarlığımızda başlap gettik. Bu Mayak şirketine minden rahmet. Bundan kiyinki yollarımız yine uzun. Hamkarlaştığan vaktimiz mi yine tekrar uzun. Bu hamkarlık jarayanda şu birbirimizge kol tutuşup birbirimizin kıyınçılığını algılıp şuna terakkiyi kılıp şu halkımızga bir yakşı olgan yeşil mahsulatlarını halkımızga sunaylı degen maksitimiz var. Evet, yakşı. Xo'sh. Bir savdogarningki shirkat xo'jayiniga aylanish jarayoni shirkatning muhimligini, buningdanki bozor egalanganiga shirkatlash davriga qarab manganligini ko'rsatib berdi. Biz tuvanda vaqt o'nilga Mayak shirkatiningki lideri Hasan Taca Efendini taklif qilamiz. Hasan Taca Efendi, marhamat. Hasan Taca Efendi, yaxshimisiz? Şirketinin küçüğü namlık filmde tüvendikidek muyum bir abzaslaba. Sınav görüşkü aldırgan ademlerine nispeten ilip itkancağda idiyen azat kılıçtın başka. Yine kandak nersi ulanın energiyesini bekire koyup berelaydı. Bırak energiyeni baylık aylandırışta biz bir kuralga ihtiyaclık. O bolsumu del şirket. Hoş, Murat Efendi'ninki sodigerlikten şirketki aylanış ceryanı olgan Muşu muyum baskışta sizninki köpçeki daydıgan kandak noktalarınız ba. Hakikaten Murat Efendi'yle tanışıp naitte hoş oldum. Hem de şirket prensibi de şirketininki yürüyüşü de muyum rol oynaydıgan şu şirketininki başlamcısı. Onun da ki meyli kısat bayoluk gelmez. Onun da muşunda bir cesaret. Ya da bir düşkulluk buluş gerek. Onun da kısatı köz tutmadıgan işte. Murat Efendi'nin hem de gerçi bir Kırgız milleti hem de şu aşındak bir işki yezdik adamlarına mı şu şirket kurup onun üstüge bulanın ilgilik edemeyin en ayran kaldırığını işler çıkış kişinin ki ham aşça halk üstüm tatlı tutuş halk sıca öz rayonunda özünün ki mühendisli peydakı boğun gel. Mandaş etkanda bu hem de Hazreti ve şirket karakanının ki hakiki bir kurulma ihtiyacı da cemiyeti tüp kuşalaydıgan cemiyetini terakki kılışka bir eski koşalaydıgan bir karkana bana muşundak işler çıkış liniyesinden bütün akma liniyesini özünün rayonu uğurlaştırışını asas kıldı. Şunun kadar Murat Efendi'nin bu rayonu görüp şunun Murat Efendi'nin yerden kıkımız geldi çünkü bu bizden şirketin kulduğunu tamamen kilidi. Çünkü bizden hem de şirket asaslık malazme şirketi biz hem de meyli adam olsun, meyli meslat olsun, meyli karkan olsun biz onunki teşvikat, layih işlerde özümüzden vasıtası, medya vasıtası arkalık onunla ait zor yardımlarını kılalayınız. Ben Murat Efendi'nin bildiğim oldu, teşvikat çıkımının 10% ile çıkışlar şirket. Müşnaktır, çıkım kadar da isalanla bizlere kançılık kıpırayasak, biz kılaylı, müşten karışaylı, deyiştik. Yani kendin bulanın yanı işte çıkış halkısını kenar etmiş, halkısında azıra peynçilik boğalık için bu işlerinin meseletlisi hem de bizden Mayak şirketinin ki sebebi olan bulanı ikinci kadarıyla kışımı olmuşluk yürüyüş halkısı durdu. Demek dünyavi karkanı bu iş yolu karab mandi edesek buldu. Şirketlerinin hemkarlığı da en yıllardaki en enevi kaydıyla hem de işlenmeydi. Bu azlık cemiyet toktamlaşış cemiyeti. Yani biz toktam arkalık salahiyetimiz bulması mı? Biz soğuduğu erişeleyimiz. Demek biz Mayak şirketi ile Körünge Çarma şirketi ile boğan hemkarlığınlarının ki san sefer aylanan nalet hemkarlığınlarının ki nait izcil, umuşluk, uzak mezgil ipirsiğe Çin kalbimiz tilektajımız. Demek biz vakit donulup arkalık sizlerin hemkarlığınlarının ki neticesini halk nazareti götküzü ettik.
Germaniyada namiratdan oqsoqqa kütürilgan Verna şimiz davrdaşları kasbdaşlarının aldıda meñişqi bolğan sebep o keşfiyatçı yak teknik bolğanlığı da emas belki yuqur soğdu talantı bolğanlığı da. Baya Murat efendi özünün sözlarlığı da şundaq bir nesin dep ötti. Yani maksat işlep çıkırılgan deyken biz setiş alqısı qıynaldıq dedik. Ondaq bolsa muş mayak vasitçiliginki zor rol oynayış arqısıda Jarmadin kiyinki tamşan qatarlıq köpaytilme maksatlarınınki meblağ meselesi de çoğun rol oynapsıda. Yani ikinci qatımlıq Murat efendi ihtiyacılık bolğan meblağını taşkı soğuda rakçılıkta pul tapkan, Tahir efendi qatarlıq balla kurgan şirketlerin emkarlığını kolu keltürüp verirse. Siz muşu emkarlıq doğrusu da Abay men körüm şirketine sözler bitkendek, bundan istikbalı bu şirketin ki tayak akımı bir turşu da işçimiz açık olup kaldık. Bazı bir vasıta yerden kılanmasak mı vasıtlık yerden kılıç bir yol oldu. Bu yak şirketke özününki muşu carmasını ekip durdu. Şirketin ki de biz kegen mikmalla koyup duşarlıkla da tüyusuz bir şirket. Yani neden bir soğudu bu mesele, mevla seliş doğrusu da bizim şirketin mesele etsiz bu soğudusun bana ait yaksı soğuda. Kısa bulduğa işte tüyusuz bunu işçi plan bilip aldı. Bilip lan vay bu maşında yakışık o dedi. Onun için Murat Efendi'mi ne meydanda bulup kalan. Minutçi bunu şu anda da Murat Efendi'm öz nefesim kızıydı da böyleyme. Çünkü başlanışlar nasıl asılıp yanılan Adem Ahmet'i abayı menetken de Murat Efendi'nin başında bir icdaatı mühim orundu purdamaz mı? Buraya bir karşı taraf bunun malını baykıdı. İkincisi yani Murat Efendi'mden bu sebeple çıplam. Bu işte nait umuşluk, nait tesis sürettiler. Bu sorduğunu emel geçirip, biz görsetken yolla veren adukatla arkalık kanunu toktan tüzüp, resmi emkarlıkla başladı. Siz şifalık içimlik carımadın başka yana tamşan katarlık yeşil meksata tehirli kılıç ceryanda meblağ cihetten kıyınırsınız. Bu ceryanda mayak şirketine ait zor rol oynayıp atıştık. Ticaretçilerden Tahir Efendi'nin ki meblağını kabul kıpsız. Yani ola bilen özünüzün ki esidarlık, çektik mesulye şirketinin payıçık esidarlık şirket tarafı ütüpsiz. Adette şirket çıkıl buludu. Birisi çektik mesulye şirket, yani birisi payıçık esidarlık şirketi. Demek ki siz bu şu meblağ kabul kılışta, yani payıçık kabul kılışta temtirdiniz mi? Hem de biz bu konuda Arpış balık içimliği carmanı vücutka çıkardık. Hem de bu ikinci maksulatını, üçüncü maksulatını vücutka çıkarış için hem de köp oylağı oldu. Şunu bilen. Hem işleyli desek, hem de emmi mevlakla işi arpış balık içimliği carmanı sakın. Hem de mevlak çatman sel yetişmesi oldu. Şu nemisi de hem de şu mayak şirketi gelip fikirleşip, Sen Taci Efendi bile. Oturup bu mu yaş göz kararlarını oturup koydu. Şu cariyende bir günü şu tuyuksuz şirketine bir iş bilen gelip Hasan Taci Efendi'nizle gelip şu oturuş kalksam şu atışlık bizimle namkarlaşık şu Tayyar Efendi'yle uçraşıp şu da kızık sohbette bok ettik. Şu carmana gelip kuypaydık işte. Onun için burundan bu valla içip çürgenken bu Kırgızistan devleti de şora deyip bu dünyaya tam çıkarken içimde gitti. Şunu bilen, bu da bu temli, bunun yaşıldığı, yakışı maksatı onu bilirken. İçip görüp, oy bu, yakışı maksatı iken. Hep şuna fikirleşip kaldık. Fikirleşip arayanda bizim kıyınçılıklarını dedik. Hem de bizim bu içimlikten tenlerine yukuremez. Halık kovul kıldı. Şununla bu vallama kovul kıldı. Kovul kılışa da söz düşüp aşkını. Şu vaktinden gelişip kaldık. Bunu vallahi bile mi özümüzden, ekiplerimiz mi, adımı icatten hem de söz bir yerden çıktı desek mi buludu. İkincisi hem de bu maksulatımız hakiki yaşıl boğandan giyin. Şu pazar tapalaydığına göz yetken için bu vallahi mi? Şu biz bile namkarlıştı doğru görüp. Şu kanunun adı vakit taklit kaldık. Şunu bile toplumlarını imzalak. Bile mi şu hazır namkarlışır baskısına öttük. Demek siz taşkı soğudu tecerret kılıp malum derecede meblağ çoğulgan Tahir Efendi'nin ki meblağını kabul kıpsız yani pay çekip ekiripsiz. Bayan bir gemde büyüttünüz. Bu Kırgızistan ili de dan kazangan meksulat deyip. Doğru.
Кыргызстан, Казакстан, Өзбекстан катарлык Орто Азия элдерде мен материалды көрүшүмчө бу максат шура нам менен аталат экен. Эмма мушу районубузда 2000 жылдык тарых ээ болгон яйлак маданияты деп бу жарма деп аталып келген. Сиз көрүнгү жарма максатын аңгалдырыпсыз, эм көрүнгү жарма максатын базарга сапсыз. Алдыңкы мазмунда мен көпчүлүккө Полат Төмүр магнаты Карнигнин икасын сөздөп берген. Карниг айны вакыттыкы эң жакшы болгон мөблигин, жоголган мөблигин көтөрүп, Англияга берип, Полат Төмүр печени сатып алган ва билле эң жакшы болгон инженер деп чыгып келген. Мишеде сиз мушу техникалык алкынды кандай калдыңыз? Бу көрүнгү жарманы бизге мамлекеттен аңгалдырып өзүбүздүн маркасы көрүнгү жарма бул ичимдигибиздин ысымы. Эмне бунун вужутка чыгышы биз абайсыз сөздөп өткөндөй 1000 жылдан 2000 жылдык тарыхка ээ дегени туура. Биздин кыргызлардын Манас дастаны эпосу эмне жумгодо дүйнөдө машхур десек болот. Бу Манас дастанында айтылат. Бу арпа зиярат дан бурун эмне муну арпа кылып аш кылып йеген деп делиду бу дастанларды нургун жерде учурайды. Эмне ичимдик ясаганы кайт кылганда. Эм ичимдик ясап эмне бу озук ретинде. Şu barışta hem de bunu hem de şu 2000 yıllık tarihten şu tarihten tarihe bulunup hem de bu bizim Kırgız milleti bu şey annenevi bunun çoğunla saklap kalan. Hem de asasiyattan bu yüzyıllarda bizim Kırgızlar yaşayan yerden mi yedi carma ba. İşçi de burundan. Hem de Kırgızistan devleti olsa bizden 15-20 yıl burun bu közünü içip bunlar terakki kılıp pazarga silip bunlar şoro degen nam bilen pazarga kirgen. Hem de biz mi hem de özümüzün Cungo Şincan halkına özümüz mü müşü paydalı bir kuvvetli için salsa yaptıken maksatta müşü yeni zaman üskünleri arkalık biz mi müşü vücutka çıkarıp pazarga silip halkını mı hem de çıkıp olmuşsa mı hem de yeniden pazarga salanak ile alkışları gibi iyi gibi olduk hem de. Hem de terakkiyatımız yine aldı da da böyleyimiz hem de. Yeşil meksulat, cevher içimlik, sap arpışbalık içimliği, carma, hakikaten yeşil meksulatlığını biz Murat Efendi'nin ağızını anıldık. Meksulat hakikaten yakışı meksulat. Ondak olsa bunun teşvikatını zaten kandak ilişki gerek. Bunu köpçülük kandak tonu ilişki gerek. Bu doğruluk biz yanıla mayak mennet taqt şirketinin lideri Esen Taci Efendi ile vakit tonunu söhbetleşimiz. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Çay bolsa arka. Bir içimde bir içimde. Çaydın mı? Rahmet. Çayın bolsa yeni bir içimde bir. Hem de çay tepkirim anıcı mı? Çay degen tılığınızda kayçı ile kesip etmeyi yana. Vay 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 vay. Yaşa. Kayçı var mı? Ya ben de kayçı demiş kıldı. Yok. Hemiz bir içimde çay var mı? Şuncanın Allah'ın tanışılgın esilçeyi bir içimde çay. İqtisadi taraqqilgan ulgulik şirkatlarning taraqqiyoti qiziqsiz. Amaliy masalani hal qilish ehtiyojingiz bo'lsa, har vaqt diqqatingiz Mayak vaqt to'nildi bo'lsin. Ko'pchilik rahmat. Başımıza başımıza. Almış kaşık. Şöyle canlandırmış. Bakın. Gittiniz mi? Mesleğimi kendiniz mi? Mesleğimi.